Sakantikon rimchaksoani gitalgipa video-ona. Nigenmade da·alni video-de anga mamungkoba tarijawa. Nigenmade angni mijao video, angni video maiba, ia power dake botolko rim·emina gima dakgipa, ia dakgipa da·o na·songna video mesokatna ong·a. Tarigiminko indiba taride mesokjawa. KineMaster-o anga iako delete ine galpetgenmo. Na·song namnikenchimode angni video-ko like aro subscribe ka·e donangbo. Aro nigimin na·song angni video-ko bon·e nibo. Aro nigimin na·song, angni Instagram account donga, ge·gni mancha donga Instagram account. Description box-o anga on·atenga, nigimin na·song description box-ko na·song re·angemnade follow ka·bo. Aro nigimin Facebook page-ba donga, Facebook page-koba dakchakebo. Nigimin angni channel first kuligipa donga ne, Eliphas TV ba, aro ikoba na·song re·angemnade dakchakatbomo, na·songni skangsiksa. Nigimin da·o hai an·ching phone screen-o niangna joljol. Da·ode anga phone screen-osa re·bajok, nigiminade an·ching da·o video-ko joljol niangna bel·bel damgija. Aro ini music-kode anga mesokja, maina copyright man·aba donga haidamo. Gipin music-ko on·eska, na·song hai knatime joljol nina.